hake tabu Assamo ka bo rejangnai NRC bo rejangnai hake je miani video amono baksa bujia ngai komeno sunghonai rok ang borongni bagi tini tei kaisa video tubui phaikya a topic no kok nga ka haise Bangladesh ni illegal immigrant yang notice ni kwbangma hasteo phai tongmani amo sanani thagya Tripura hingga kai to sanasi kok kri ka haise haipana Assam bo tabo second Tripura hani sinijak tongo amoni bagi Assam thu Tripura thu NRC ni bagui kwbangma case petition file khlaijak Supreme Court hake 17 October kaisa Supreme Court the Indian Constitution Section 6A 1955 Citizenship Act Assam Accord khlaijak orai dabai khorok ba Chief Judge tongmani bisingo khorok 4 ni majority bai Assam tabuk ka bo rejangnai tai NRC bo rejangnai ka botikar rejangnai NRC botikar rejangnai hingga kai 1955 ni simi 1966 jora je Bangladesh ni phano foreigner refugee ingei Assam phainai borona hingga kai ka direct rewi rejaknai oroni citizen slamoi te 1966 ni simi je 1971 jora wo phainai hingga kai ayangna ni borok Assam borok no hingga kai 10 bochor karwi amoni yagulo citizen ni akong kok borok no citizen rejangnai na akong kok 10 bochor to kaya da tongnoba hake je 1971 ni simi tabuk suk jora ayangnar ni Bangladesh ni refugee illegal immigrant phanong thu bo legal bai phan phaito Assam hainai rong kai borok no kai citizen ni jagya borok no kai NRC khlaiei o hani nagorik rijakglak citizenship rijakglak bharat ni borok a hao tongphano facility rijakglak o hani kuno kagos rijakglak refugee hisabai toni tonjanai Assam bo norong nai di busuk intercaste marriage khlaiei busuk mix ongtha ka ayangnani phainai borok rok bai o jagani indigenous rok kaijagai mix ngai chabai simaliya bomo Assam ni borok bomo ayangna ni borok haike amtui haino chini o jagani hai Assam ni je indigenous tribe tongnai rong ni bo population din ni percentage committee komi wi tongo toma hanmale chini o jagani haino illegal immigrant bongna a jaga bo bangi tongo bongna arabo ingya mano 60-70 lakh le bairani ayangna ni borok rok bongna a jaga wo hapaijak tongi tongo amo kagos motesi haike chini o jaga le borong se sason khlai tongbai ongha ke wansugui na sidi jingto second class citizen chingi thangka jagoni hingka ke wansugui na sidi busuk bangi tonghana jaga amoni bagui no Assam bai Tripura ni je indigenous tongnai ro kwbangma gdalai tonglayo je o ayangna ni borok illegal immigrant khai yang naro phaimani akok rong no salaika ke NRC khlainani kok rong no salaika ke indigenous rok gdalai tong Tripura ni indigenous phanong thu Assam ni indigenous rok phanong thu hake chini Tripura ong hake Supreme Court amsuk case file khlaijagya NRC ni bagai amoni bagai chung nukjago amtui Tripura ni bagai amsuk kham ungya Assam ni bagai ngakai kwbangma case khlaijak Supreme Court NRC ni bagai taya jagani government bo a NRC no support khlai tong hongka amoni bagai a jaga hongka tekisa NRC ni bagai kham ngima tonga ayang central logo bo hage je borok channel subscribe khlaijagya please takuk bukhuro norok channel subscribe khlainadi tuma hanmale 38.9% je joto channel subscribe khlaijak channel subscribe khlai anga kai 61.1% hage tabuk geopolitics ni koktuma bisi buri ni China by India border ro tung phlalai tonglai mani amo tabuk China government by India government khorong ni kai mililai kok salai amono solve khlaika agreement khlailekya line of actual control Ladakh ni Indo-china border ro arino tiye kok banglai mani amono solve khlailekya o sikangni thangnai kaisa Brics geo governmental organization Russia China India South Africa Brazil amti hai 10 ta khobui desh slamlai mani kaisa geo governmental organization amono Russia ni chai tongmung bai India China border no ti ari seglai kok banglai tonglai mani amono solve khlaikya tai nor omoni ti kaisa video ekdom kaham ke bujina ni muchungha kai informative video nor comment ni bising te ke shahar mana ang omono nor comment chan kai o video no khlainani bagi full video ang omoni ti khlainai nor comment ni bising te ke shahar mano nangjaka ba ang khlainai nor comment ni bising te kunphan chali ang ka ba ang khlailia tai chinyang Tripura ni kok sanan thanga ke Assam to tabu NRC haya kai aro ka angnani hinai je Supreme Court ni bisingtei kok haimani notice phaimani amato ajago ungnung sinai
haike Tripura ni khobor ke beti ingno tabu Tripura to obviously tebo sekang no nangai tongo Assam ni se tebo sekang no nangai tongo oma ang simi samaya kwbangma borok rok no Tiprasa rok no salai tonglaio video ni tolabo kwbangma Tiprasa rok amni kino comment klai sai tongo Tripura no bisiribak NRC nangmakai nangai no tongka tamni himala o jaga o Tiprasa rok ni je o jaga ni naikol phang na nangai tongmani agini simi tabuk chung o jaga o second class citizen wngwi thangka haike Assam to borong ni no a jaga o naikol phang tongwi tongko borong no a jaga o first class citizen wngwi tongko haipana se borok a jaga o NRC amni khlaikang ka chini o jaga tamni bagi tabu bo khlaijak yang tongko central government tom nai tong haike amo tamong maklai Tiprasa rok tamo tei kusuk saka o kagla khada Tiprasa rok ke je agini je tongmani amrono chung manaigla khada am jora sa saimanai haike tinin bidam sunro bidon sa kalai klai di jotono khulumbai kya hambai।